Tsawra wa, kani ni yawng hkyen kau ma wa nga le. Dai hku sha yu shalai kau sa na i? Anhte maga mung loi myit ya yu yang gaw mai na re. Lauban wa e, ginjaw masing re ai majaw gaw, grai yak nga ai le, ngai mung kaning n chye di. Ndai hku galaw n mai na i, San kaba? Ya du nga ai labu ban pat jasan, hpyen hpung a woi awn ningbaw hpe, mayun kumhpa kaba de galut kau yang mai na ngu ngai shadu galaw. Lauban wa e, dai ga gaw tsek kawp tsun di hkum tsun sa, ndai kaw tsun ndai kaw hkra di mu, kaga masha na wa yang, grai yang ai baw ga re ai. E le, nwa wa mung, myu hte mungdan a matu, shaning law law ap nawng shakut sai she re ai me, ya na zawn a hkawhkang chyi mi pyi, n mai lu sai i, n mai jaw sai da i? Gumgai jan nang hpa n chye ai, zim sha ngu nga mu. San kaba, mung masha madi shadaw lam n nga yang, asuya hpyen dap mung gara hku ngang ngang tsap lu na n rai. Mung masha nga ai majaw, asuya nga ai ngu ai hpe n mai malap na re law. Hpa mi nga nga, kani hpe gaw jahkring ra sa na re. Kani a malai, ginjaw masing nga ai hte maren, hkai rem kaba masing hpe mung shawa ni yawng jawm shakut sa wa ga. Ngai mung, mungdan magam bungli kaw na hkring sa na aten du wa sai re majaw gaw, ning n kaja ai hku gaw ngai n kam hkring ai. N kam hkring ai ngu.